Yang punamakku Saratchandra Sharma Impact News ki Manung taram noksari ngasi Manung ki topic state of confusion haibadudi praja mayam sem mase ain khanbada khoi loi yaure aduga aikhoi khaktana tan praja mayam khaktana khak oidaba haib tare maroina akhoi gi sarkar miyang bi hu siliba mayamam su aduga even that state assembly parliament bau yorok putai swai gi lakpa kanda aduga karigumba kanda hojik laiba kholausi miyam singdagi civil society organization singthi yamangre amatoina punsalu ka haibagi wafum singlai praja khaktana tana chief minister gi site tagi event amada civil society organization yamandana kanaga wari chadoino khangdre haibagi wafum singduni aduga karigumba kanda mayang mihus siluga mayang bi mihus silakanda haukiba numit kharani mangda union home minister unaba chatluba adugi unagra matung dagidi public domain da thoina tholokpu udre karai sakhrabjat no kaina wang mayam hangnarakpa laiba phibam seida thogduk wathok sigi 3rd May lakpa kanda ngasi 3rd September ne 4 months complete orakpa complete oirabauda tha mari chala aba asigumba kanglup anigi nungaina daba khamtheng nungaina daba phibam da yograbauda karwai dana lotion bagi mami mai ta ta daba taisan na bagi mami mi ta ta daba aduga karigumba kanda karam kanda no ne amu gyarak khidra haibi question am thogle aduga thoiba thogdok chingkiti amorom da ga nungai taba ngak to oibanina masine impact pirisi younger generation future generation satra sing bauda achauba masigi victim mo oirak pi phim do lakpa kanda confusion state si oirak pasi karmain torodi ko on gadage aduga confusion state ana question angba kanda masigi maruiba thole si karai dagi no haibagi khanane ba puthok minabagi tanja do ni ngasi impact de lugja do se loi lengin pi bagi singdi ai gi get thang thang family basi Dr. Thiyam Bharat associate professor CSSEIP Manipur University ne ai oja phor yan taram noksari oja phor ki oida lengin pi basi Ningthoukhongjam Ibungochoubi editor Manipur mel ne ai tamo Ibungochoubi taram noksari aduga tamo Ibungochoubi oida ai ne hek yet thangna faminari basi Khaidem Mani chairman citizen for justice Manipur ne ai oja Manipur soi taram noksari guest ahumak lengin lepire ngase se matam chana aduna ai ne ngasi ki ihan hanba opening remarks se icon konbagi remarks lo se kwai tagi senior ne ozamani aduga ozamani da loina ba gyan se ayamba sum leipire aduga thogdo wakthok thengnarakpada mamang da sumayam thengna biramnina ai oza mani da kona laksake aduga ihan hanba se oza Bharat tagi state of confusion ohelak pasi karai dagi no thogdo wakthok sing masing thirkpa kanda karigumba kanda people's representative prajagi mihu sinbere sing sina matam chana ngangbi daba pukhatpi daba khana daba naina daba aduna maram oirakanda praja sing expect to busti aikoi gi mihut ne sarkar pairi bani karigumba kharati sungu chojana uba phangani tawbirakani ngangbirakani so that lady irang si lotion na ba hona ba lotion ba haiba tangkak tuma porakpada haibi wakhal lon doni punamak ningba kai gi phim oire isi oja Bharat kari dagi no sini han makta da sum aina thamjaningba jiki wahang sigi pakhumji kumjadri amang the background oino sum thamning basi hojiki thoiba violence tarik ahum degi horokpani me gi tarik ahum degi hol jatrak pani haitare about 120 days complete or mani khanje ado masigi violence sum phibam ji sum pharakraga sum hen soktal lakpagi type ta handak august ki tang kuma pan degi amuk adu mamang da kra tapthara maga amuk ira kano se phibam je henjel lakpa phasal toy mong da sum upang pai tare maroina Bishnupur district ki Fubala gi adegi Naran Sena adegi mado ke heba nara amla kano do amale do pham do Naran Sena ne adegi Fubala ne amana kano ma ne ka awr adu hojiki mafam bahum si da kuki militant sing na chingdegi no mai kaptharak bagi farmer sopoi wari myam le gun fight myam jawkre aina thamjaningi wafam jidi masigi violence yam tuna lotion ba ma darka oi maramdi oidragadi masi lotion dragadi mi asibagi changje maikai anigi marakta mi asibagi changje sum hengala agadi masi peace propoda yamna wagani na khanje tai aduna masi this violence should be put to an end ko adu masi koina dialogue through the lotion logdragadi siriba mi masingji sum hengala agadi hayeng aniji taction na bakra wado male aduna sigi matang da su Assam Rifle ki DC mana mana YouTube ta mana gang ki bada society da leiba group ani si kanglup ani si weaponized tore ani masi kulai am painer bani na si
unprecedented oi haibagi ka wapum masu leikre haitar adagi amuk masi oirakpase da akoina hangba yaba wahangdi leiriba violence de da akoigi lenga ke oiba thodang se karino lenga ke oiba thodang si miyamna expector romba august ki tarik 8 da assembly phamaga yamna unanimous oyo mong da warep ma lawraga mayam da khangan bani habi expectation ama leiramani adubu minute tarap yam thuna lotion giba adugi mayam ji nuaina da bam leire sir yan han hojik manipur da leiribisi low intensity war ana khogi journalist mayam na media mayam na globalism yang pada first world war second world war vietnam gi leigre adigi afghanistan gi leigre matham matham mer pase da lan on declare tawdaba adubu low intensity war on leibasina amuk haina wab adu manipur da hojik leiba situation ase koina sum yengjagadi koi gi experience da masi low intensity war ama leire habse masi koina acknowledge to hum to ena ikanje modu ibtaragadi administration netraga people sina koi sidai sida low intensity war adu openly landi declare tawdraga su low intensity war ama lei hairagadi magi CSO mayam magi administration mayam aduga functional units of the government masi karma mong de activate tawdabu no where to reach out to the most remote areas for the basic amenities karma tawdabu no haibase disaster gi leiri amagi lona mak leibasida punamak ham thopa ina khale hojik people gi mutti seng seng na hairabada karigumba administration namna noi miyam yamale pula punchulu kaina haibadu I think madu kitang di phajawat prai na khale miyam ga su yam yami khudimang dagi wa tagadabani haibadi icha mari manga leiba matamda moi pula punchalaga mapana noina haidagudi mandu to haibi yarwai I must listen to all the 5 children equally haidi magi leiba isuchi karibino haigbi damakta hujik social media da khara khara hangdok na ra amnina ekhoina sum media gi side gi sum tarak pada discourse mayam asina amuk hena harm tawre haibagi tungan ba amuk thesis ama amuk thorai haibadi the entire discourse that has been happening since the beginning of this issue Delhi da national media mayam laiba mayam asina ngangnari ba mayam asina confusion dagi hendok tana amuk hena amaga aman nungsidana bagi damakta machak si kothokna launa bagi se khudamoina harabada YouTube channel amana magi hitti lak suyong yobjata ba kumari kumale ramado hojikte manipur gi issue ma wa ngang urugadi mina share to nabada hit se lak yen gre kaina harau ba mako whereas who are the victims of the people of manipur ni asine khona khangda buse state of confusion se mahabharat ki matamda और रामायंद्रा और महाभारत की मतमदा धृतराष्ट्र की मचा चामा पांडव तुमने बात करे लाल लोरे अदगी दे पांडव की मंगा शिशु अखोई शासन तौररोय सर्ग काखरनी आइना चटपी वारी लेको धृतराष्ट्र ना आई निंगथौओइब तोअगे हाइना लेरबा अदुदा लेबा स्टेट ऑफ अफेयर्स तो अंधा काल है बड़ा मोइलोंदा दा शासन लेत्रबा सिंचा याय तंबा दु दा के खंगदे पांडो फंगे मोइन लोइन तोजो हरोर के मोइसु सर्ग काखरने ने जुडिशनल लिचिंग दना मोइ वारी दु वानी को चखरबा देतरास दु मचा चाम दु लोइन सेरे दना भीमना हाथ पने गा भीम दु कोन गे गा न हाइजिन नरका कृष्ण ने मचे हाथ करने दना योट की मोनि फुने सारक चपखाय हनबा दैट मींस पेंजद्रेबा अदुदी सा चाम चुलै तरबा दे नौनु पाइ मचा पांडव मंगा चुलै तरबा अदुदai कइदोरुनी ai संगा चोन थादो ए हाइदना लेबो मतम गे अंदा कालदो मणिपुर दा ओइरे बजके हाइबेगा थदि गवर्नमेंट लेतरे लेना नेम सेक निको लेतरे हारो दि लोगे वन दि यलो बे करी कनाडा lawfully established government लेरिपदि led by Mr. Biren Singh he was elected as a leader of the ruling party aduda mayam hairakane aba adudi marolon pambiadum leibaduni dun sahaba ma ko mi ne sum chalim natro ai haise mi di oidra bane ba manipur la leib puna ma ato pachana lam du haibe do mi ne comment pin ko ji mi oidra ne sason party sibu sason tawri bro praja sibu praja oiri bro adudege ko ki lari haibe sibu lari hairi oiri bro ai su yauna ai nang pharaga mayam sena mi natre hai saba loidriba mi amo in tohe ba koise the Bengal gi Kerala gi aduga Maharashtra gi
gat leina praja oiba citizen oiba koi ti citizen oiba ngamdri dana leipak praja haibedu oiriaba leipak ningthau oido ningthau ni sin na ya bodu leipak kawidana leipak ningthau ge type ta leri ekoi citizenship citizenry haibechu oiba ngamjedri aba aseng bada